Hey, yo dostlar, barıqlarına sallayım. Bizde bugün 24 saat challenge maşinada bulalım. Просто bir öğüt geçeceğim. Ben kaz mən podcastda tırım, saat tün bol, saat bilmem kaç çeken kaz körüm. Kaz magazinge barıp bir denkeler alamız, soson maşinaya varımızda 24 saat challenge jasak. 24 saat challenge degende tündü maşinada ötkizem, karaca. Körünler. Мен газ мен машинага бара турам. Сендер көрсөтпөйм ал кандай машина экен. А то мында подписчиктерим бар, менин жанымда туратын солар келет те. Машинага биринки стит потом. Ох, блин. Фак на месте мен. Всё. Блин, шушки. Так, мында осындай бар. Мен машинага отурдум. Анда свет тур. Светтер жанып тур бүкүл жерде. Дала кап-караңгы, саат 10 уже 10 болду. Мен сонда түндө чыктым анди. Мен жети нерселер алдым эсил чөбү. Мына осындай снэк. Снэк. Эки апельсинка. И сок. Чөлдекетсем. Достар, мен саат тоже где-то көрүнүп турма. 23:51 болду. Мында коркунучту кишкене. Мына терезелерден бир карап турганса. Кудай сактасын. Ту-ту-ту. Кудай сактасын. Жаман нерсе ойлого болмайт. Так. Нан жеп алайын, но кишкен сухаптыр. Нан жеп алайын. Снекти. Сосон видео көрүп отурам YouTube-тан. Сөйтип уақытты өткізу керек. О. Вот. Монрахим. Шушки. Кранда. Көрүнүп турма, блин, көрүнбөйт надая. Новый машинадагы бир адам. Карадыма биринки истеди, потом өз эсигин так кыздырды. Коркуп отурмун мен. Блин. Ойлондор, түнгү 12 болгон чыгар, уже саат канча? 23:57 болду саат. Сондой да адамдар жүр, ойлондор, коркунучтуу. Бир машина өтүп кетти. Анай кандай, мында фонарик жанып тур. Достар, саат уже бир болду, мен бирден тогузу кетти. Мына YouTube-ды көрүп жатып, что-то кишкене уюкта калыптым. Блин, бир жаман дауыстар эстилип отур го далада. Что-то... Ё-моё.
отыр көріндірші осылай, өздерін жалғыз машинада. Йо-майо, анда біреу тұр ғой! Анда біреу тұр ғой, бірегінші. Қарандыр, біреу тұр анда. Так, қарандыр. Ана ған біреу тұр. Вот біреу тұр. Ана ған біреу тұр, ана ған. Бретранован. Не істер түнде? Түннің ортасын. Не істер қараңда қорықпай ма? Блин, аяғын көре салу керек жаны. Ана шылар бар ғой, ші. Осында түнде шығатын. Бисмиллахи рахмани рахим. Солар қызға айналып алады негізі олар. Аяқтары тока. Ешкін аяқ сияқты болады да. Бисмиллахи рахмани рахим. Құдай сақтасын. Достар. Сағат қанша болды? Ыңғайсыз ғой, белім ауыр кетіп жатыр. Белім ауыр. Тұрсай жерде. Сағат қанша болды? Йо-майо, сағат үш, бәлен қорқынышты ғой. Достар, сағат үште ужастар шығады анда. Елес ондайлар сағат үште шығады деген. Құдай сақтасын. Денем тітіркен кетті қыдар. Суық машинаныш, суық. Қатты суық, мен күрткімен отырым қазір, алдым жауап алу керек. Жарай достар, мен ара-арта ұйықтайын. Қазір где-то 5-ге ма, 6-ға ма, 7-ге ма будильник қойын, мен бірақ ұйықтамайтын шығар. Бір күн болдым деп ойлаймын, сағат уже 4 болды, мен ұйықтай алмайын, болды үйге кеттім. Таң атты, мен түн болдым машинада. Все, бәрі честно. Мен үйге кеттім. Все, үйге кетіп баратырмын. Давайте. Хочу сказать, тебе сказать.